Хатааннаах, мөҥүөннээх айгыр силикаан ийэ дойдум диэн саҕалыыбын, онтон эн Баһылай этэҕин. Көһөҥө Бүөтүр олоҥхотун, хоһоонун, ырыатын-тойугун бэйэтин толоруутугар дуоһуйа истибит уонна киниттэн айарга-тутарга алгыс ылыммыт дьон Көһөҥө ситим диэн ааттанан ийэ олоҥхоһут сүүрэр сулус сырыыта сырыылаах Айыы Дьураҕастай бухатыыр олоҥхотун уон үһүө буолан бу ыһыахха бастыҥнык толорор баҕаттан бэлэм үгэнигэр сылдьаллар. Бэйэбит ытык иэспит буоллаа дии. Биһиги ытык киһибитигэр көһөҥө бүбүтүрбүтүгэр кини кэриэһигэр ыытыллар тоҕуһун сааһыныгар анаммыт үбүлүөйдээх бэлэмнэммиппит иһин ыраатта. Кырдьаҕас Чөркөөх туһунан икки дьоһун үлэни бэлэмнээбит Утум педагогическай үлэ бэтэрээннэрин түмсүүтэ соруммут хайысхатыгар хоннохтоохтук ылсар. Билигин кинилэр үһүс туомҥа үлэлэһэллэрин таһынан, Ийэ олоҥхоһут аатыгар ыһыллар ыһыаҕы көрсө көһөҥө ыллыктарынан диэн ситимнээх айаны толкуйдаабыттар. Удаҕан алааһыгар баран ол төрөөбүт сиригэр, биһигин ыйаабыт сиригэр салама ыйыахпыт. Онтон дьиҥнээх былааммытынан Окумал диэн бу кэнникээҥҥэ дылы сылдьыбыт, олорбут сайылыгар тиийиэхтээхпит. Онно тиийэммит биһиги сайылыкка тахсыы сиэрин-туомун, сайылык оонньууларын ыччаттардыын уонна бу нэһилиэккэ баар түмсүүлэрдиин ыытыахтаахпыт. Ыһыах оонньуута көрөн арай үгүс буолуоҕа. Сонун тэрээһин быһыытынан кымыһы уонна саламааты астыырга күрэс сэҥээрдиэҕэ. Итиэннэ бу ыһыахха аан бастакытын фольклор биэс көрүҥэр фестиваль ыытыллара күүтүллэр. Олоҥхону бөлөҕүнэн толорууга, тойукка, чабырҕахха, норуот ырыатыгар уонна хомуһу тардыыга биир түмүк тахсыаҕа. Саамай кылаан кыайыылаахтарга Волков Егорович Решетников төрөппүткэ Розалия Петровна Докторова туруорар биэс тыһыынча хойутаах бирии саналар. Таатта Олоҥхо дойдута диэн өйдөбүл иккистээн эргиллэригэр сүҥкэн үтүөлээх ийэ олоҥхоһут Бүөтүр Эрэһиэтикэп Көһөҥө Бүөтүр айхаллыы туойбут ытык сирэ бу бастыҥ түһүлгэҕэ ыалдьыттарын ыҥырар. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.